Arjima. Pini nil tum tame Amri Legislative Assembly non Assembly election of Han nomination nil tum file tekang lo lapen pini ke file tekang lake nitum India Alliance pen atiket pansil tum file tekang lo lapen non 23 year ni tame ele tum hala alliance partner tum pen tame nitum claim thuji tame pini tame nil tum claim tekang lo lalo nilitum ke pulo Karbi Anglong Autonomous Council powerful Autonomous Council non bangke meaningless Autonomous Council jeplang dadlo athema state ek dak nang jok root ajok six schedule bangke a power of dadlo lasi nilitum ke claim bangke assembly arlo lodun lo blo tangte Karbi Anglong Autonomous Council long a power puthot kapa chewan thi panil tum claim dun po example Assam Direct Recruitment Act dak six schedule arlo ke nang apply une directly ke sita ladak nang apply that report nil tum bangke six schedule power bangke avedad lo lasi meaningless Autonomous Council non semar that report nil tum APSLC tum uthot alliance pen meaningful Autonomous Council nitum chewan tu po recruitment process pen chenglok kaprek tamen nitum jakong chewan po lapen Autonomous Council jakong ke chewan thi bansin nitum claim pon po lapen karbiara ke mang Autonomous State labang so bangke nitum odd head pencil nitum kapat chuni pan ningje dun po Sara ang tong tiga third election through ni pulang para. La ke itum kaddu ke theklong lo party level le nitum ke lang litum ke wangali det lo athema party pen official candidate issue et lo paklang et lo pangdak et lo alliance candidate paklang et lo la so pen yong se lang li thurji lo tangte la ke independent ben si thuri ta thur ko la la pen sar ching thur ke theklong ke default town la pen town akung kunganan itum ke ching thur ke theklong le ta sita rong dam lo blo tangte ke ching thur ke theklong le 90% arada tum ke akisung sai de lang nini ni thoma frang tomon thepo wang ma dedi rong ban genil tum phone ke receipt siki un elo ni tum ting ingjar edlo hemi hum ta we dedlo pusin tum birta long that shows that rong ke development le lepin lang rong ke kaching thur le lepin lang buke ang thek lang si son du lang yong se ningje lo blo tang te asipini si ke cheng lang tum nomination file tang et mo scrutiny tang elo bon tang te feel long sin tum ningje choi bo